Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Аван туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа савӑмсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа та паллашар. Аван-и ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, кукамая, тӑвана, Шупашкар районӗнчи Анаткас Тӑрӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зоя Арсентьевна Прохоровӑна 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗн ачаран вӑл мал ӗмӗтлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ пулнӑ. Пилӗк ҫулта шкула кайнӑ. Вӗренсе тухсан колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Кайрах хулана пурӑнма куҫсан стройкӑра ӗҫленӗ. 1965 ҫултан пуҫласа 1993 ҫулччен Чӑваш кабель заводра тӗрлӗ специальноҫре тӑрӑшнӑ. Аттепе Аристарх Прохоровичпа ҫемье ҫавӑрса алла-аллӑн, пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса пурӑнса икӗ хӗр, Иринӑпа Маринӑна ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Зоя Арсентьевна халӗ виҫӗ мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнать. Паллах, кашни ачашӑн амӑшӗ чи ҫутӑ сӑнар. Пирӗн анне чунӗпех те тӗлӗнмелле ҫын. Унӑн чун-чӗри ҫав тери хӗрӳ, пуриншӗн те ҫунса хӗмленсе тӑрать. Пулӑшпа, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пӗлет. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Юратнӑ ачусен пархатарӗ, мӑнуксен ача шӑтамӗ саншӑн чи кӗтнӗ парне пултӑр. Юратса ыр сунса хӗрӗсемпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем кӗҫӗн мӑнукӗ. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем, ҫулсем шыв пек юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ашшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс ман. Сывлӑх сунатпӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗ. Эпир паян ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, кукаҫине Геннадий Ильич Диомедова 60 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1963 ҫулхи раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 1981 ҫулта шкул пӗтерсен Шупашкарти энергетика техникумне вӗренме кӗнӗ. 1984 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче техник-электрик специальноҫӗпе алла диплом илнӗ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑнса Шӑмӑршӑри Агропромэнерго предприятире икӗ ҫул тӑрӑшнӑ. 1988 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Надежда Васильевна Петьковӑпа ҫемье чӑмӑртаса икӗ тӗпренчӗкне кун ҫути кӑтартнӑ. 35 ҫул шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗр-пӗрне ӑнланса куҫ ҫине упранӑ евӗр сыхласа пурӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсем ӳснине курнипе савӑнаҫҫӗ. 1988 ҫултан 1992 ҫулччен Геннадий Ильич Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен инженер хӳтлӗхӗн дирекцийӗнче ӗҫленӗ. 1992 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче Шупашкарти нефтебазӑна куҫнӑ. 31 ҫул тӑрӑшать вӑл ҫак вырӑнта. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн Раҫҫей Федерацийӗн Энергетика министерствин Хисеп хутне, Татнефтӗн хисеплӗ нефтяникӗ медале тивӗҫнӗ. Унӑн сӑнӳкерчӗкне Хисеп хӑми ҫине вырнаҫтарнӑ. Хаклӑ та хисеплӗ мӑшӑрӑм, атте, кукаҫи, мӗн калас килет сана? Ӗлӗкрен арҫынна юманпа танлаштарнӑ. Мӗншӗн тесен унӑн ҫак йывӑҫ евӗр ҫирӗп пулса ҫемье тӗрекӗ пулмалла. Тавах сана, эсӗ ҫак тӗрек пулма пултарнишӗн, мӑшӑрушӑн, ачусемшӗн ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн. Пурнӑҫ вӑл кӗтмелӗхсемпе пуян. Уяр ҫанталӑкра та сивӗ ҫил тухса кайма пултарать. Анчах пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тӗл пулакан тумхахсем пире эсӗ юнашар пулнӑ чух пӗрре те хӑратмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эсӗ шанчӑклӑ хӳтлӗх. Атте вӗҫме пулӑшакан пӗр ҫунат пулсан, иккӗмӗшӗ анне. Атте-анне пурри телей, вӗсем пурри ӑраскал. Ҫӗрсум пуличчен эсир ҫумра пулӑр. Тавах сире юратнӑ ҫынсем хӑвӑрӑн пилӗпе пурӑнма вӑй-хӑват хушнишӗн, ӑс-тӑн панишӗн, ӗҫ майне вӗрентнишӗн. Геннадий Ильич Диомедова 60 ҫулпа саламласа чукун ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ирхи сӑвӑм пек таса та ҫутӑ кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Тайма пуҫ сана пуриншӗн те. Саншӑн эпир Турра тав тӑватпӑр. Сывлӑхлӑ пулсан нихӑҫан та ан кулян. Чунтан юратса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем мӗнпур тӑванӗ. Хӑрамарӑм тус тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрлерӗ вӑхӑтра ҫеҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чиҫесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулӑн тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, синми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫам. Юрату кӑвайчӗ сӳнмессе шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Чӗремре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех упратӑр пире Турри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату. пучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр. Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене кукамай кукаҫине тӑхлачӑпа хӑтана Василий Михайловичпа Мария Николаевна Солдаткинсене ылтӑн туйпа пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Вӗсем Тутарстан Республикинчи Теччӗ районӗнчи Пухтел ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Туслӑ ҫемьене виҫӗ хӗр килсе мӑшӑра татах та телейлӗрех тунӑ. Ылтӑнран та хаклӑрах аттепе анне халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармаҫҫӗ, пахчара тӑрӑшаҫҫӗ. Ялти чи хисеплӗ ҫынсен шутӗнче пирӗн аттепе анне. Ялти ятлӑ ҫынна вара ял савать. Эпир вӗсемшӗн ҫав тери савӑнатпӑр, чунтан юрататпӑр. Кашни канмалли кун пире вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпир киле ҫитсен питӗ хӗпӗртеҫҫӗ, ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе тутлӑ апатпа сӑйлаҫҫӗ. Эпир, ачасем, аттепе аннене пуриншӗн те тав тӑватпӑр, вӗсен умӗнче пуҫӑма таятпӑр, ӗмӗрӗпе тав тума хатӗр эпир. Час-часах килсе ҫӳрейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ылтӑн туй кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Малашне те хӗрӳ туйӑмсене упраса, пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе ыр сунса пурӑнӑр. Эсир ӑшшӑн калаҫса пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлани, шӳтлени-калаҫни пирӗншӗн чи пысӑк савӑнӑҫ. Эсир телейлӗ пулсан, эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх. Тавах сире, тавах Турра. Сумлӑ уявпа саламласа йӳҫӗ тесе кӑшкӑратпӑр та илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ виҫӗ хӗрӗ, виҫӗ кӗрӳшӗ, ҫичӗ мӑнукӗ тӑхлачи. Ватӑ мар-ха эп пачах та чунпа ҫирӗмре. Тепӗр 30 ҫултан пулӑп эпӗ ҫитмӗлте. Ун чухне те эп юратӑп таса туйӑмпа. Чун-чӗрипе ҫамрӑк пулӑп утӑп туяпа. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Пулнӑ тӑрӑм кунсем те ӗмӗр вӑрӑм теҫ. Чашӑк-тирӗк ҫӗмӗрмесӗр пурӑнӑҫ иртмест. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те хӑнара анчах. Ҫӑтмахра та ман савасчӗ пӗр сана анчах. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ачасем те ҫитӗнеҫҫӗ, эп пыратӑп ватӑлса. Хӑвӑртрах кӗтсе илеҫҫӗ мӑнуксене кураса. Калӑн ӗнер ҫеҫ ҫӳреттӗм каҫсерен хӗрсем патне. Кӗҫех хамӑр та пулӑпӑр асаттепе асанне. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Кун-кунласси пур татах та Турӑ ҫырнӑ чух. Пурнӑҫ ҫулне тем тесен те эсӗ утса тух. Атте-аннен ырӑ ятне ярас марччӗ ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Атьӑр, туссем, юлашкинчен алӑ ҫупса пурте пӗрле, пурте пӗрле. Пӗр, икӗ, виҫҫӗ, икӗ, виҫҫӗ. Карамар, карамар. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ҫулталӑкри чи хитре те кӗтнӗ уявне паллӑ тӑвать паян пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, анне, асанне, кукамай, тӑванӑмӑр, Комсомольски муниципаллӑ округӗнчи Анна Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнакан Галина Федотовна Чернова. Вӑл 1948 ҫулхи раштав уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ачаран ӗҫлеме хӑнӑхнӑскер ӗмӗр тӑршшӗпе вӑй хунӑ, пӗр кун та ӗҫе ҫӳремесӗр ирттермен. Тӑрӑшулӑхне пула чыс-хисепе тивӗҫнӗ. Ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ 15 мӑнукпа, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнать. Галина Федотовна Черновӑна 71 ҫулхи юбилейпе саламласа эпир пурнӑҫри мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу иксӗлми, ута ҫулу такӑр пултӑр. Алла тытнӑ кирек мӗнле ӗҫ те ӑнтӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑварпа, кӗрекӳ, савнӑ тӑванусемпе тулли пултӑр. Чунунта ҫурхи ӑшӑ кӑмӑл хуҫалантӑр, ӗмӗтленни, шанни, кӗтни пурнӑҫланса пытӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Малашне те кашни ҫутӑ кунпа савӑнма, чир-чӗрӗмне пӗлмесӗр ҫирӗп сывлӑхпа, телейпе пурӑнма сунатпӑр. Ик ӗмӗрлӗх кун-ҫул сунатпӑр. Ыр кӑмӑлушӑн тав тӑватпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, хӗвел пек пул пирӗншӗн ялан. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫпа тулли пултӑр, сӑну хӗвел евӗр ҫиҫтӗр, куҫу телей куҫҫулӗпе шывлантӑр. Ӑшӑ салампа ултӑ аҫу, 15 мӑнуку, Виҫӗ кӗҫӗн мӑнуку, тӑванусем, кӳршӗ аршӑсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан, Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр. Пулӑшар аннене, вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна, йывӑр чух ӑнланӑр ӑна, йывӑр чух. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир те сирӗн пата ӑшӑ салампа ҫитрӗмӗр. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене, юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая Пушкӑрт Республикинчи Кармаскал районӗнчи Сихун ялӗнче пурӑнакан Игорь Федоровичпа Валентина Николаевна Павловсене 60 ҫулхи юбилейсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне 1963 ҫулхи раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче, атте вара чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсем пӗр ялтах ӳснӗ, вуннӑмӗш класранпа туслӑ калаҫма пуҫланӑ. Анне педагогика колледжӗнче пӗлӳ пухнӑ, атте ял хуҫалӑх университетӗнчи экономист профессине алла илнӗ. Камчатка ҫӗрӗ ҫинче хӗсметре тӑнӑ. 1988 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вӗсем ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Алла-аллӑн тытӑнса, пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗрне ӑс парса ӗҫе хӑнӑхтарса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшнӑ. Игорь Федорович ӗмӗр тӑршшӗпе бухгалтер пулса ӗҫлет. Анне малтан воспитательте тӑрӑшнӑ, халӗ пуҫламӑш класс ачисене вӗрентет. Ӗҫченлӗхӗшӗн, тӑрӑшулӑхӗшӗн, хастарлӑхӗшӗн, пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн вӗсене пурте хисеплеҫҫӗ. Пулӑшма, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пӗлеҫҫӗ. Ачаш та черчен чунлӑ пулин те аттепе анне пирӗн ҫав тери ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, иксӗлми вӑй-хӑватлӑ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен те тарават. Выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пӗрре те ӳркенсе тӑмаҫҫӗ, пахчара вӑй хураҫҫӗ. Атте сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнать, хӗлле илтӗрпе ярӑнать, зарядка тӑвать. Анне те питӗ пурнӑҫа юратать, пушӑ лармасть. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Паянхи кун эпир сире пирӗн пурнӑҫри мӗнпур ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр, пуҫ таятпӑр. Тӑвансен чун ӑшши, ачасен пархатарӗ, виҫӗ ҫулхи Аня мӑнукун ача шытамӗ сирӗншӗн чи кӗтнӗ парне пултӑр. Ҫирӗп сывлӑхлӑ, савӑнӑҫлӑ, телейлӗ пулӑр. Чунӑрта яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Юратса, ыр сунса Иринӑпа Алина хӗрӗсем, Дима кӗрӳшӗ, Аня мӑнукӗ. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Иртеҫ кунсем, иртеҫ ҫулсем, сан пит ҫинче кун-ҫул утти. Тавах аттем, тавах аннем, Эсир тӑван кӗтес ҫути. Тавах аттем, тавах аннем, Эсир тӑван кӗтес ҫути. Сире савса асра тытсан киле килме тупатпӑр ҫул. Чунра хӗвел сире курсан сиртен хакли никам та ҫук. Чунра хӗвел сире курсан сиртен хакли никам та ҫук. Сӗтел тавра пӗрле ларсан сӑмах юхать, чун савӑнать. Ачи-пачи хисеп тусан, атте-аннен куҫҫуль тухать. Ачи-пачи хисеп тусан, атте-аннен куҫҫуль тухать. Ӗҫчен сӑпай пулма ялан пире вӗрентнӗ ҫак килте. Ҫуках сире нихҫан тӑван атте, тӑван анне. Манас ҫуках сире нихҫан тӑван атте, тӑван анне. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир те сирӗн пата ӑшӑ салампа ҫитрӗмӗр. Эпир савнӑ мӑшӑра аннене, кукамай асаннене Зоя Ивановна Яковлевӑна сумлӑ уявпа салмасшӑн. Вӑл 1958 ҫулхи раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Шкул хыҫҫӑн Улатӑрта бухгалтера вӗреннӗ. 1980 ҫулта Уйкас ялӗн каччипе Геннадий Александровичпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ача, пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. 43 ҫул аттепе анне пӗр-пӗрне хакласа килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пысӑк кил-ҫурт ҫӗклесе лартма пултарчӗҫ. Ачисем халӗ ҫемьеленнӗ, кашниех ӑшӑ йӑва ҫавӑрнӑ. Яковлевсем виҫӗ мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпе бухгалтерта тӑрӑшрӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та пушӑ ларасшӑн мар. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк тытать. Аттепе пӗрле вӗлле хурчӗсене пӑхаҫҫӗ. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ, чечек, йывӑҫ-курӑк ӳстереҫҫӗ. Хисеплӗ аннеҫӗм, паллӑ уявпа саламласа Ҫӗр ҫинче пур ырлӑха сунатпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу туп-тулли, кӑмӑлу ырӑ, телейӳ иксӗлми пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн яланах тӗслӗх. Ӑслӑ-тӑнлӑ мӑшӑр, ҫепӗҫ чунлӑ анне, тарават кил хуҫи эсӗ пирӗн. Юратма, каҫарма, ҫынпа кӑмӑллӑ пулма вӗрентнӗшӗн тавах сана. Эпир санӑн тӗревне, юратӑвна яланах туйса тӑратпӑр. Пурнӑҫ парнеленӗшӗн, пирӗншӗн яланах тӑрӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫӑма тайса хисепленине пӗтеретпӗр. Эсӗ пире шкула ӑсатни, Тутлӑ апат-ҫимӗҫпе кӗтсе илни паян та куҫ умӗнчех. Эпир чирлесен ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе куҫ хупмасӑр ҫумра ларни, йывӑр вӑхӑтра хавхалантарни те нихӑҫан та асран тухмасть. Санӑн аллу ӗҫпе кушӑрханӑ пулин те чи ачашши. Ҫуралнӑ кунра чи вӑрттӑн ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ теҫҫӗ. Пирӗн ӗмӗт те ҫиттӗр. Эсӗ телейлӗ пулни, нумай ҫул пурӑнни пирӗншӗн чи пысӑк телей. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Ҫуралнӑ кунпа, аннеҫӗм. Йышӑнса илсен пиртен чун-чӗре ӑшшипе юрӑ саламне. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗ, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑвар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане. Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане. Виҫҫӗлле явӑна чӗневӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑннӑ сан анне килӗнче. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсемӗр пиртен те салам. Вӑрнар районӗнчи Уйкас Явӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Петровна Архипова 1948 ҫулхи Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Эпир ӑна сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑран та юратнӑ анне, кукамай, асанне. 75 ҫул тарнӑ ятпа чун-чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ҫумра яланах чи ҫывӑх ҫынсем пулччӑр, ӑшӑ сӑмах каласа чуна йӑпатчӑр. Ӑрӑву мала та ҫирӗп юман пек аталантӑр. Пӳртӳ кӗҫӗн мӑнуксемпе кӑна мар, кӗҫӗн-кӗҫӗн мӑнукӗсен хаваслӑ сассипе янратӑр. Телей курки яланах тулли пултӑр тата нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Саламлӑ ҫыру савӑнтартӑр, илемлӗ юра хаваслантартӑр. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Ӑланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Ӑланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян юратнӑ мӑшӑра, аттене, хуньӑма, кукаҫине, хӑтана Елчӗк районӗнчи Ҫӳтпӳл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Николай Васильевич Доброхотова 70 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл шкул пӗтерсен салтак атти тӑхӑннӑ, ҫартан таврӑнсан водитель правине илнӗ. Иккӗмӗш автобазӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнчен вӗренсе тухсан Урожай колхозра водительте тӑрӑшнӑ. Каярах колхозсем салансан Клевер предприятине вырнаҫнӑ. Тӑрӑшса ӗҫленине кура тине бригадир пулма шаннӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫлесе пынӑшӑн тав хуҫисемпе Хисеп грамотисем парса чыс тунӑ. 1975 ҫулта Ҫӳткӳл хӗрӗпе Галина Никандровнӑпа пӗрлешсе икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Аленӑпа Таня хальхи вӑхӑтра хӑйсен ҫемйисемпе Шупашкар хулинче тӗпленнӗ. Тӑватӑ мӑнук ҫитӗнет. Халь аттепе анне тивӗҫлӗ канура пулин те картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал тытаҫҫӗ, пушӑ лармаҫҫӗ. Аттене ҫуралнӑ кунпа саламласа ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Утас ҫулу яланах уҫӑлса пытӑр, ӗмӗр сукмакӗ мӑнаҫлӑ Атӑлпа танлаштӑр. Асамат кӗперӗ пек саркаланса пурӑнма эмелсӗр сывлӑх, ултавсӑр пурлӑх, вӗҫӗ-хӗррисӗр ӑнӑҫу сунатпӑр. Атӑлта миҫе тумлам, ҫавӑн чухлӗ пурӑнма Турӑ сана сывлӑх, Тур амӑшӗ ырлӑх патӑр, пирӗшти мӗн пуррине упраса сыхлатӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑтӑшсемпе тӑхлачӑшсем пур тӑванӗ. Ырӑ самант пулса курса эпир аттен юлташне, кумне, Ҫӳткӳл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Владислав Александрович Миронова 70 ҫулхи юбилейпе, кукана Михаил Никандрович Новикова черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн, хисеплесе вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Йышӑнса илсемӗр илемлӗ юрӑ саламӗ. Ан васка, ан васка, эп килейсӗр теме. Ӑраскал, ӑраскал, панӑ пур этеме. Ан васка, куҫҫульне юхтарма. Ан васка. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсемӗр пиртен те салам. Эпир паянхи кун хаклӑран та хаклӑ, ытарайми юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене, Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнакан Виталий Ильичпа Галина Николаевна Фоминсене пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ылтӑн туй кунӗ ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн чун-чӗререн саламлатпӑр. Кӗреш юман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Хурлӑх сиртен аякра иртсе ҫӳретӗр, ӗмӗтӗрсем пурнӑҫа кӗрсе пыҫҫӑр. Сар хӗвел ҫутипе ачусен, мӑнукӗсен телей савӑнӑҫне пӗрле пайласа, тӑван килӗшне упраса тата нумай ҫул пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Ӗмӗр сукмакӗ вӑрӑм пултӑр. Пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, телейлӗ ачалӑхшӑн, пирӗншӗн яланах тӑрӑшнӑшӑн, юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫӑмӑра тайса тав тӑватпӑр. Эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр, сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр. Малашне те пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса, пурнӑҫ ҫулӗпе алла-алӑн тытӑнса, пӗр-пӗрне хисеплесе, ачӑрсемпе мӑнукӑрсене савӑнтарса, телей кӳрсе нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Сирӗн таса юратӑвӑрӑн хӗлхемӗ пире пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӗртет, йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул лайӑххине пиллетӗр. Эсир чӗртнӗ вучахӗ иксӗлми ялкӑшса тӑтӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунса ывӑлӑрпа кинӗр, хӗррисемпе кӗрӗвӗрсем, мӑнукӑрсем. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи ҫутӑ та илемлӗ кун эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх юратнӑ ҫынна, аннене, асаннене кукамая, Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӗҫӗн Тивӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Актай ялӗнче пурӑнакан Зоя Григорьевна Королевӑна 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑм, пӗр аллунта ырлӑх, тепӗр аллунта пурлӑх, ырлӑхпа пурлӑха йӑтса пыма сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе чирлемесӗр, кулянмасӑр, хастаррӑн утма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, иксӗлми телей ӑнӑҫу сунатпӑр. Кӗреке ҫывӑх тӑвансемпе тулли пултӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе киленсе пурӑнма Турӑ вӑрӑм ӗмӗр патӑр. Салампа ывӑлӗпе икӗ хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, хӑтипе тӑхлачи, пилӗк мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем тата кӳршисемпе юлташӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума. Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи илемлӗ кун эпир хамӑрӑн юратнӑ аттене, асатте кукаҫине Владимир Алексеевич Филиппова 65 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1958 ҫулхи раштав уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Канаш районӗнчи Вӑтапуҫ ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Вӗсем килӗнче пилӗкӗн ӳснӗ, виҫӗ ывӑл та икӗ хӗр. Владимир ҫемьери иккӗмӗш ача, пӗчӗкрен ӗҫчен пулнӑ. яваплӑх мӗнне пӗлсе ӳснӗ. Шкул пӗтерсен салтак атти тӑхӑннӑ. Ҫартан таврӑнсан троллейбус водителӗнче тӑрӑшнӑ. Икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫар чаҫне таврӑнса тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хунӑ, прапорщик званине тивӗҫнӗ. Алевтина мӑшӑрӗпе хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ виҫӗ мӑнукне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Хисеплӗ те хаклӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте кукаҫи, сана малашне те пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлми хавхаланупа утма сунатпӑр. Телейӳ инҫе ҫул пек вӗҫсӗр пултӑр, ҫулран ҫул ӗмӗтсемпе ҫунатлан. Пурнӑҫунти кашни куну савӑнӑҫпа тултӑр. Чуншӑн хаклӑ ҫыннисем яланах ҫумра пулччӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫуралнӑ куна суйламаҫҫӗ, Турри хӑй курать ҫак куна. Паян уяра саламлаҫҫӗ, Ҫак кун тӗнче курнӑ ҫынна. Хавас кӗвӗсем шӑрататпӑр, Сана килӗшеҫҫӗ вӗсем. Юлташ тӑвансем савӑнатпӑр, Юрлатпӑр ачаш юрӑсем. Сан паян ҫуралнӑ кун. Ырӑ та телейлӗ кун. Савӑнатпӑр чӗререн. Эс пурришӗн тӗнчере. Саватпӑр сана ыр сунса, ҫуралнӑшӑн хатӗр ӗҫме. Эс пурӑн ялан савӑнса, туспа тӑванпа ӗмӗрне. Чунтан саламлаҫҫӗ сана, хавас та илемлӗ эс пул. Ан ман паянхи уява, сунатпӑр телейлӗ кун-ҫул. Сан паян ҫуралнӑ кун. Ырӑ та телейлӗ кун. Савӑнатпӑр чӗререн. Эс сан паян ҫуралнӑ кун. Ырӑ та телейлӗ кун. Савӑнатпӑр чӗререн. Эс пурришӗн тӗнчере. Сан паян ҫуралнӑ кун. Ырӑ та телейлӗ кун. Савӑнатпӑр чӗререн. Эс пурришӗн тӗнчере. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсемӗр пиртен те салам. 10 декабря нашей любимой маме, бабушке, прабабушке Павловой Валентине Евгеньевне исполняется 75 лет. Родилась и выросла наша мама в деревне Большой Маклашкино Мариинско-Посадского района Чувашской Республики. В настоящее время проживает в поселке Долго-Старица Звениговского района Марийской Республики. В 1966 году они создали семью с Павловым Александром Егоровичем, вырастили и воспитали троих дочерей. Сейчас у них свои семьи. Семеро внуков и двое правнуков часто навещают бабушку и не дает ей скучать. Все время мама проработала в Кокшайском мехлесхозе. Она имеет правительственные награды. Сейчас она на заслуженном отдыхе. Каждый новый день рождения для мамы – это повод для легкой грусти. Когда тебе 75 – это повод порадоваться, как много хорошего произошло в жизни, сколько прекрасных событий посчастливилось пережить. Каждый новый день рождения для мамы – это повод для легкой грусти. Когда тебе 75 – это повод порадоваться, как много хорошего произошло в жизни, сколько прекрасных событий посчастливилось пережить, скольким близким ты не безразлична. В свои 75 лет ты заслужила всеобщий почет и уважение. Ты достойна любых похвал. Пусть в этот день твои глаза светятся от счастья, а улыбка не сходит с твоего лица. Сколько же мудрости в твоих глазах, сколько труда в твоих руках и доброты в твоем сердце. Ты излучаешь тепло, любовь и заботу. Очень радует, что желание жить и наслаждаться каждым мгновением не утихает в себе. Искорка радости и оптимизма живет в тебе, не угасая. Ведь ты, как никто, знаешь, что все переживания и неурядицы всегда проходят. Остаются лишь теплые приятные воспоминания. Пусть так и будет. Пусть гармония и спокойствие сопровождают тебя каждый день и помогают наслаждаться этой прекрасной жизнью. Мы тебя очень любим, ценим и дорожим каждой минутой, проведенной рядом с тобой. Желаем тебе крепчайшего здоровья, сил, прекрасного настроения и искрящегося счастья, как брызг из шампанского, благополучия, радости и побольше приятных и ярких моментов. Пусть годами разум и мудрость не покидают тебя, а теплота близких и их любовь помогает преодолевать любые преграды. Наслаждайся каждым днем жизни и ни о чем не переживай. Будь благодарна судьбе за каждый счастливый год, отведенный тебе. Ищи радость в каждом лучике, в каждом листочке, в каждом человеке. Пусть только радость и любовь сопровождают тебя. Пусть чаще в гости приходят родные люди. Здоровья и долголетия. 4 декабря исполнилось 30 лет ее внуку Алексею. Его же поздравляем и желаем крепкого здоровья, счастья, успехов во всех начинаниях и любви. 19 декабря исполняется один год правнуку Егору. Его тоже поздравляем, желаем расти крепким и здоровым, радовать нас всех. С поздравлениями дочери, зятья, внуки, правнуки и все родственники. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. пӗрле. Ҫулӑсем ытала инҫе. Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе, чӗрере ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпеле сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Эсир те хӑвӑрӑн хаклӑ чунӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савма пултаратӑр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 88 100 201 10 70.